L'empleo del passat compausat. Lo passat compausat s'emplego per dire una azione puntuale din lo passat, che se trova dins un'unitat de temps che encara es pas acabado, per lo che di la frase. Un'unitat de temps que es pas acabado és un'unitat de temps qu'al moment de parlar, l'unitat de temps uei encara hi és compreso de dins. L'unitat de temps uei è l'unitat de temps minimalo. Per exemple, quand precisas just aro, aquest matí, a miejor, tot aquò conto per uei. Quand precisas que voles parlar d'un'unitat de temps mai grosso, mas que uei encara hi és compres de dins, caldrà emplegar lo passat compausat. Per exemple, a me aquesta setmana, aquest mes, aquest any, un any, aquest segle, etc. Totes aquelles unitats de temps introduïdes amb el mot aquest o aquesto, en principi, comprenen l'unitat uei. Tal moment que ho fa de precisar una d'aquelles unitats de temps lligades a uei, obligo d'emplegar lo passat compausat. Quand emplegant lo passat compausat sem precisar l'unitat de temps, sous-entendent que l'acció s'és passada uei o dins unitat de temps en relació amb uei. E és obligatori d'emplegar aquest temps, c'est lo cas. Exemples. Aquest matí s'en anats al cafè, puis s'en estats al supermercat e avem fet descensió. Aquest matí, uei, obligo d'emplegar lo passat compausat. Per on s'és passat per venir? Aquí lo passat compausat din la qüestió sous-entén qu'aquò s'és passat uei. Ai cercat Miquel tota la setmana e l'ai pas trobat. Tota la setmana, que vol dire tota aquesta setmana, demando d'emplegar lo passat compausat, perquè encara uei l'ai toujours pas trobat, a Miquel. S'en anat a veure Lucas e avem xerrat un moment. L'empleo del passat compausat sous-entén que aquò s'és passat uei. Has tombat lo portomonedo. Sous-entendut, aro, uei. Aquest mes ai treballat força. Aquest mes comprèn uei. E mai uei treballe pas. Encara t'han pas pagat aquest mes? Aquest any ha pas plogut força. Aquest any, un any, és pas acabat e comprèn uei. E mai uei plogo força. Un emplec dins un cas limit. Lo passat compausat per parlar de sa vida entièra. Les frases que seguisson, que parlon d'elements biografics al passat compausat, són correctes. En emplegant lo passat compausat, meton en relació l'unitat de temps que hi se passa l'acció amb uei. Dins aquelles cases, l'unitat de temps és la vida del subjecte, sa vida entièra que encara uei és pas acabada. Exemples, ai passat-lo per mi 2 cops. L'emplec del passat compausat vol dire que l'unitat de temps és ma vida entièra, que és pas acabada uei. Sui nascut en 1984. Passat compausat, que vol dire que és estat el començament de ma vida entièra, ma vida ha començat aquí, e encara uei és pas acabada. Pamens, aquells dos darrieres frases serion també correctes amb un preterit, ma l'unitat de temps de l'acció perdria sa relació amb uei. Ara, vejam el preterit.